Again came with hate and malice, took Hallvard out of a fight. A young boy came after sleep, this boy is the chosen of Hyrule. Ja, servus, grüß eich miteinanner, ich bin's wieder, euer Lange, und heit einmal wieder mit Tipps und Tricks, wie man einen Lynel bekämpft. Oder besser gesagt, in dem Fall, wie man's nicht macht. Servus all together, it's me, your Lang, and today with tips and tricks on how you fight a Lynel. Or, better said, how you don't do it. Sneaking on, sneaking on, anschleichen, anschleichen und einen guten Schuss abgeben. So, warten, warten, waiting, waiting. Ah, jetzt. Jetzt krieg ich ihm in sein Gesicht. Now I get him in the face. Fuck, too short. I have to run in. Jetzt muss ich hielaufen. Aber jetzt. Aber, na, immer noch zu kurz. Aber jetzt. Scheiße, but no, no. Too short and you have just seen it. Too short. Ah, fuck. Ah, damn it. My shield broke. Verdammt, mein Schild ist gebrochen. Ander Schildl ausrüsten. Get other shield. Ja und, was willst jetzt, Kasperl? What do you wanna, Casper? You don't can break my shield. I parry it. Du kannst mein Schild nicht brechen, ich parier's sogar. Ja, geh weiter, geh weiter. Und, was war jetzt das? Nix war's, oder? And come on, nothing, oder? So, few hits. Paar Schläge. Ah, scheiße, irgendwie haben wir den gekriegt. Damn it, he got me somehow. Oh, na. Missed the fire. Also, I mean, I missed the bow. Also, I mean, I missed to hit him. Scheiße, jetzt hab ich's verpasst, ja, zum Treffen. Aber jetzt halt, Fury Rush. Come on, get him. Geh weiter, Link. Schlag ihn. Ah, nein, nicht schon wieder. Not again. Ah, wirklich jetzt, feige Sau. Really, coward pig. Ah, he starts to nerving me. A bow hit. Bogenschuss. Ja, jetzt haben wir'n. Aufgekraxeln, climbing on and then hit him. Schlagen, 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 hit him, hit him, hitting. Und gleich nochmal. Ah, scheiße, wo ist er denn? Ja, Pech gehabt, oder? Haha. Nur mal mit dem Bogen. Haha, bad luck. Again with the bow. Ah, nee, schon wieder die Feuerstöße. Ja, abgewehrt. Parried. So, now you got it. Jetzt kriegst du's. Ah, na, scheiße. Damn it. Ah, wait a minute. That was exactly in the face. Ah, warte mal, das war genau im Gesicht. Scheiße, wieder nicht getroffen. Damn it, didn't hit it. Ah, mit seinen Feuerstöße, der nervt mich einfach bloß. With his fire blows, he nerves me only. Ah, fuck, forgot to put the shield out. Scheiße, ich hab vergessen, das Schild rauszubringen. Ah, nein, nicht schon wieder, Scheiß. Ah! Arg! Buddy, you nerve me. Spezi, du nervst mich jetzt langsam. So, Pech gehabt. Schildabwehr. Nochmal. Again. Again. Nochmal. Ah, Fury Rush didn't run out. Fury Rush hat nicht funktioniert. Aber jetzt halt. Jetzt haben wir'n. So aufgekraxeln, climb on and then beat him to death. Und nochmal vorsichtshalber mit einem Pfeil und Bogen treffen. And again, just in case, hit him with bow and arrow. Still not dead. Fuck. Immer noch nicht tot. Scheiße. Hör jetzt, nerv nicht mit den Feuerbälle. Don't nerve me with the fireballs. Ah, fuck, too slow. He's really start nerving me. Scheiße, jetzt langsam, der regt mich jetzt wirklich immer mehr auf. Ah, nicht schon wieder. Ah, Scheiße. Gstorben. Ah, not again. Damn, died. Okay, another try. So, jetzt hammer'n. Anvisieren. Pfeil und Bogen. Ah, hammer'n druff? Na, net. Wait a minute. I thought I hit him. Damn it. Not really. Fucking electro arrows. Scheiß Elektropfeile. Bessere Waffen. Better weapons and shields. Ha, kriegst mich net. Ha, don't get me. Oh mei, you do. Oder vielleicht dann doch. Aber net nochmal. Not again. Schildabwehr. Haha. Shield parry. And hit you. And Fury Rush. Or not. Oder kein Fury Rush. Irgendwie hab ich die Seuche. I think I have the plague. Ah, net schon wieder die scheiß Feuerbälle. Aber jetzt halt. But now. Too slow! Zu langsam! Scheiße! Ah, na, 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 no, not again! Net schon wieder! Ah, der nervt! He's nerving me! Aber jetzt, but now. Ah, fuck, missed it. Scheiße, ich hab en verpasst. Also, ich hab's net getroffen. Aber jetzt. But now. But now. Fury Rush. Fury Rush. Ha, das hast jetzt davon, du Arschloch. Then you got, you asshole. Ah, damn it! Scheiße! Nochmal Fury Rush. Again Fury Rush. But now I get it. What the heck? Zefix, was is da losgegangen? What the heck was there going on? I was in the middle of the Fury Rush. Ich war mitten im Fury Rush. Aber nochmal. Immer noch net. Not again. Fuck. Fury Rush. Parry. Nochmal Fury Rush. Again Fury Rush. Ha! That have to be it, oder? Das muss jetzt sein. Ah, Scheiße, immer noch net. Still not. Fuck. Ah, he got me. Damn it. Ich hab mich immer wieder, schon wieder gekriegt. Na, jetzt langweil net mit dem Feuerstoß. Don't bore me with the fire blows. Ah, fuck. Scheiße. Echt jetzt? Really? Nein, net schon wieder mit seinen scheiß Elektrobögen. Don't get me with the fucking... Ah, fuck, he got me with the electro bow. Ah, fuck, forgot the shield. Scheiße, ich hab die Schildl vergessen. Okay, another try. Okay, dann probieren wir's halt nochmal. Den Penner krieg ich schon nieder. That idiot I bring down. And if it needs hours. Und wenn's a Stunden braucht. So, auffikraxeln. Vielleicht von oben. Climbing up, maybe from up side. A little bit more in the have progress. Vielleicht haben wir da ein bissel, haben wir einen Vorteil. So. In sei Lätschen, in his face. In his ugly one. Sei kreislige Lätschen. So, auffikraxeln. Und dann schlagen wir bei paar Mal. Then we beat him, climbing up and then we beat him a few times. So. Ah, fuck, too late, too late, way too late. Scheiße, jetzt langsam, langsam, viel zu spat. Ah, du mit deinem Feuerstoß kostet mir gar nix. Was mach ich jetzt da? What I have done there? Fuck. No, however. Fury Rush. That will do the job. Das tut es. Or not, oder aa net. Ah, kriegst mich net. Hey, hey. Don't catch me. Don't can get me. Come on, hit me. Hahaha. Fury Rush. Hehe. Kriegst mich net. Fury Rush. Und nummol. Und gleich nummol. And then again and again. Und jetzt bist du schon, nobody got you. I bring you down. Di bring i nieder. Nummol für Rush. Again für Rush. Und nummol. Der lernt's einfach net. He doesn't learn. So, noch zwo, drei Mal. Two or three times more and then I got him. Ha! Missed me, hehe, hast mich verfehlt. Kriegst mich net, doesn't catch me. No, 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 Link, no touching. Na, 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 Link, net abbeducka. Scheiße. Ah, scheine blöden Feuerbälle. His stupid, I parried it. His stupid fireballs, I parried them. Ah, schon wieder verfehlt. Damn it, missed it again. Aber jetzt. Oh, what the fuck, I was too slow. Scheiße, jetzt langsam. Aber jetzt, oder? Ah, Mist! Scheiße! Damn it! Damn it, damn it, damn it! Schildabwehr. Shield parry. That trick have to run. Ah, better run off. Besser is, i laaf davon. Aber jetzt halt. Scheiße. Schwert zerbroche. Damn it. Sword broke. Fury Rush. Come on, Link. You can do that. Geh weiter, Link. Du kannst mal en Fury Rush mache. Von der Seite, ha? Oh, wow. Epic Scene. Wow. Epische Szene. Ah, scheiße, hat immer noch net gereicht. Geh weiter, Bursche. Come on, guy. Show me your best. Show me the best. Schildabwehr. Haha. Shield parry. Ah, no, not again, not again. Come on. So, I still have enough life. I hab immer genug Leben. Ah, how can I miss that parry? Wie konnt i jetzt die Schildabwehr verpassen? Geh weiter, Bursche. Show me the best, buddy. You little stinking wannabe horsey. Du möchtegern kleines, stinkendes Pferdl. Fury Rush again. Come on, Link. Now bring him down. Geh weiter, Link. Mach ihn nieder. Ah, scheiße. Damn it. Not enough. But I go close. Aber bald hab i ihn. Ah, net schon wieder. Geh weiter. Na, kann net wahr sei, oder? Ah, das langweilt. That is so boring. Oh. How can I be too stupid to avoid that? Wie konnt i jetzt eigentlich bloß zu blöd sei, um das net zu vermeiden? Fury Rush. Link, come on! You get it! Show him off! Geh weiter, Link! Zeig's ihm! Na, na, na. Ah, scheiße, jetzt langsam. Damn it, too slow. Link, geh weiter. Blow him out of the socks. Drisch en aus die Socken raus. Scheiße, scheiße. Nein, net schon wieder ducke. Aber wart einmal, das is gar net mehr. Scheiße. Wait a minute, this was not too bad, but yeah, damn it, he make his fire blow, whatever thing. Now I got him, haha. Climb on, Link. Geh weiter, steig auf. Schlag en ein paar Mal. Hit him sometimes. And blow with the bow. Und nochmal einmal ihm mit dem Bogen aufs Glätschen geben. Dann verstecken wir uns schnell hinter der Säule. Then we hide behind the pillar. Pillar, pile? However, hit him again. Yeah. Come on. He's so close. Link, come on. Ah, fuck. Link, be concentrated. Link, konzentrier dich halt einmal. Zefix. Der is ja gar net so stark. Ah. Link, learn to aim. Link, lerne zu treffen. Okay, again, another try. Okay, nummol. Probieren mer's einfach nummol. Den Wichser kriegen mer schon runter. That idiot, that beep, we will bring down. My best strategy is really from the top. Vielleicht ist wirklich die beste Strategie von oben. Erscht mal den Bokoblin da niedermachen. Bring down the Bokoblin first. Get the goodies. And then we go for the fight. Where is the idiot? Where is the best place? Wo ist der Idiot? Wo ist der beste Platz? Ah ja, da ist er ja schon. Ah, there he is. So, jumping down. And now my buddy. Und jetzt kriegst das, du Arschloch. Haha. Niedergerungen. Brought you down. Link? Yes, Marky Parky? Why don't climb up? I don't know, I wanna give him a fair chance. Link, warum bist du jetzt da nicht aufgekraxelt? Ja, Marky Parky, ich glaub, ich wollt einfach ihm a faire Chance geben. And anyway, I want to show off because block the fire blows. Muss man schön parry. Außerdem wollt ich angeben und euch zeigen, wie man halt seine Feuerstöße mit der Schildparade abwehrt. So, Birscherl. Buddy, little boy, what do you want? Who are you? What do you want? And that's what you get. Wer bist du? Was möchtest du? Und das ist jetzt, was du jetzt kriegst. Ah, scheiße, verfehlt. Mist. But no problem. Still got him. Aber kein Problem. Hab ihn getroffen. Nochmal Fury Rush. Oh, what epic scene. Welch geile Szene. Epische Szene. So. Und gleich nochmal. And again. And anyway, if I would not have said till yet, Lynel, get out of there! Hiding behind the pillar? Cannot hit me. Mwahaha. Hinter der Säule verstecken, da kann mich nicht treffen. Mwahaha. Oh, scheiße. Damn it, didn't run out. Oh, come on, not again. Nicht schon wieder, oder? Zefix. Kuss mich mal. You can, naja. Kiss me in a delicate place. Und nochmal Fury Rush. And again Fury Rush. He's halfway down. I think we can do it. Der ist jetzt schon fast zur Hälfte niedergemacht. Ich glaub, diesmal schaffen mer's. Birscherl, hu. Come on, buddy. With that you didn't count, or? Ha, Fury Rush without attacking. Fury Rush ohne Attacke, damit hast du jetzt nicht gerechnet, oder? Hat dich ein bissel rausgebracht. Got you out of your timing. Okay, aber jetzt. But okay, now. Oh, fuck. Beat him. Scheiße, schlag ihn. Geh weiter, Birschi. Aber was möchtest du mit deinen Schlägen, hä? What do you wanna with the blows? I make a Fury Rush and hit you. Mach einfach einen Fury Rush. Oder auch nicht. Thankfully I have a good shield and still a good reaction. Zum Glück hab ich doch ein gutes Schild und ab und zu eine gute Reaktion. Ja, jetzt haben wir nochmal, Scheiße. I didn't get him. I thought I did it. Blöd gelaufen, ich hab ihn doch nicht gekriegt. Ich hab gemeint, ich hätt ihn. So, nochmal Fury Rush. Again Fury Rush. Link, jump, jump, jump. Ja, great, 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 Link. Good acting. Sehr gut, Link. Sehr gut reagiert. So, Schwert wechseln. Schmeißen ma alles nei, was ma haben. Changing the sword, we put all in. Ah, net schon wieder, du Depp, du. Glaubst, dass das mich irgendwie interessiert? No again, idiot. Do you really think it interests me? You fireballs? Buddy. And now, final Fire Rush. Der letzte Fire Rush. Geh weiter, Burschi. Come on, boy. Guy. Ah, okay, still got me once, but it's this final blow. Okay, second final blow. Okay, der zweite Schlag. Aber sein letzter. A Black Glove for her, wenn man gut Schüttel hat. Bad luck for you when I have a good shield. So, aber jetzt gheerst der Katz. And now you're on to the devil. Finally, I got it done, and that was the video how you do not fight a Lynel. Glücklicherweise hab ich's dann doch geschafft und das war das Video, wie man nicht einen Lynel bekämpft. Ganon came with hate and malice, took Hyrule's out of a fight. A young boy came after sleep. This boy is the chosen of Hyrule. He fight for just and for the good. The time had come to fight the evil.